Mòngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè nvn chv̀ngmaq dèníò Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí lèga 6 tut 1 ciq kèní 6 ciq, 16 ciq kèní 18 ciq vdóng. Dvsházā bv̀nlì rvt màdvshv́ngshìlv́m vdv́ng shvdǿm we mòngkà kèní pvlàcè nònggùn lúshìlv́m wàí. Dvsházā bv̀nlì rvt màdvshv́ngshìlv́m dang nøngmaq vjú røtshàì we tvrà v́mpà màv́m vnvtshì dangrì svng màdvshv́ngshìlv́m dèníò mòngkà taqkèní dvkv́m we svng yv́ng lúnshì we íe. Saint John of the Cross í vtàn ráà we taq dvsházā bv̀nlì rì wa we taq vsvng rìí lasháò dø wáshì we angkíng angyá boq ínìgø vsvng rìí mvsháò dø tiqboqcè èwà bǿò we svng Gvray angí vtoa nø nà svng ìshøt jejú èshólà longe wa nø vtàn ráà we íe. Wedøni nøngmaq vdèdèò lvpat tvrà taq kadø í we dvsházā bv̀nlì rì wa lun dv́ng lú nì we ínìgø màdvshv́ngshìlv́m màdvshv́ngshì dø wáshì lún we svng Gvray ang shóngwv́mshì we svng dèníò mòngkà kèní nøngmaq shvngbe kaq svng shèdø nì we gø íe. Mòngkà tashàì we nv̀mchv̀ng rì shvngbe kaq svng oqà.